Le pinceau glissa de ma main, éclaboussant le sol de blanc pur comme un cri étouffé dans la nuit. Hélène se tourna vers moi. Ses yeux verts dilatés par une surprise qui ressemblait à de la peur. Et murmura, « Stéphanie. Qu'est-ce que tu viens de dire ?» Le silence qui suivit fut plus lourd que l'air chargé d'odeurs de peinture fraîche. Et je sus, à cet instant, que les murs de cette chambre en Andalousie ne contenaient plus seulement nos rires d'amis, mais un secret qui allait tout fissurer. C'était l'été 2025, dans les collines arides de Ronda, où les falaises se jettent dans le vide comme des amants désespérés. Hélène m'avait appelé un mois plus tôt. Sa voix tremblante au téléphone depuis Paris, viens m'aider à repeindre cette maison que j'ai héritée. J'ai besoin de toi, Stéphane. J'avais ri, imaginant une escapade entre copines, loin de la routine de mon petit appartement marseillais. À 30 ans, j'étais graphiste freelance. Célibataire par choix. Ou peut-être par peur, qui sait? Hélène, elle, à 32 ans, était l'étoile filante de notre duo, professeur de littérature à la Sorbonne. Mariée depuis 5 ans à un architecte nommé Marc. Un homme solide comme les remparts de cette vieille ville espagnole. Notre amitié remontait à l'université. Forgée dans les nuits blanches à disséquer Proust et les verres de vin rouge trop vite bu. Elle était ma confidente. Ma sœur d'âme. Celle qui savait lire en moi comme un roman inachevé. Le vol pour Malaga avait été un tourbillon de turbulences. Miroir de ce qui m'attendait. À l'aéroport, Hélène m'attendait dans sa vieille Fiat rouge. Cheveux châtains noués en chignon lâche. Lunettes de soleil perchées sur le nez. Un sourire qui illuminait les ombres de son visage fatigué. « Tu es là », s'était-elle exclamée en me serrant dans ses bras. Son parfum de lavande et de sel marin me ramenant instantanément à nos étés adolescents sur la Côte d'Azur. La route vers Ronda serpentait à travers des oliveraies centenaires. L'air vibrant du chant des cigales et d'une chaleur qui collait les vêtements à la peau. La maison. Un cortijo restauré du XVIIIe siècle. Perché sur une colline dominant la gorge d'El Tajo. Était un rêve en pierre ocre et tuiles rouges. Héritée d'une tante excentrique, elle représentait pour Hélène un refuge. Un nouveau chapitre après des années de doutes conjugaux qu'elle effleurait à peine dans nos conversations. C'est magnifique. Avais-je soufflé en descendant de la voiture? Mes valises claquant sur le gravier. Le vent portait l'odeur des jasmins sauvages. Et au loin, les aigles planaient au-dessus du vide vertigineux. À l'intérieur, la chambre principale, celle qu'elle voulait repeindre en premier, était un chaos charmant, meubles anciens couverts de draps poussiéreux. Un lit à baldaquin qui semblait sorti d'un roman de Garcia Lorca. Et des fenêtres donnant sur un balcon où l'on pouvait presque toucher les nuages. On commence demain, avait déclaré Hélène en débouchant une bouteille de Rioja locale. Nous avions dîné sur la terrasse, sous un ciel étoilé comme un manteau de velours. Parlant de tout et de rien, de mes dernières expositions ratées à Marseille, de ces étudiants qui la vénéraient comme une déesse païenne, et de Marc, qui travaillait trop, à Paris pour la rejoindre cet été. Les premiers jours furent un ballet innocent. Le matin, nous descendions au marché de Ronda pour acheter des pots de peinture, un blanc cassé pour les murs, des touches de bleu azur pour les plinthes, évoquant la mer invisible. L'après-midi, armés de rouleaux et de pinceaux, nous transformions la chambre en toile vivante. Hélène riait aux éclats quand je barbouillais mon front par inadvertance. Et je la taquinais sur sa manie de perfectionnisme, alignant les pots comme des soldats. Nos corps se frôlaient dans l'étroitesse de la pièce, un effleurement de bras. Un regard prolongé quand elle montait sur l'escabeau pour atteindre le plafond. Je sentais une chaleur monter en moi. Pas seulement due à l'été andalou, mais à ces instants fugaces où ses yeux verts s'attardaient sur mes lèvres.
Comme si elle lisait un poème interdit. Un soir, après une journée particulièrement chaude, nous nous étions effondrés sur le lit à peine peint, épuisés et couvertes de taches. La fenêtre ouverte laissait entrer la brise du soir, chargée d'eucalyptus. Hélène s'était tournée vers moi, sa main effleurant la mienne. Tu sais, Stéphane, sans toi, je n'y arriverais pas. Cette maison. C'est comme si elle me forçait à affronter ce que j'ai fui à Paris. Sa voix était un murmure, vulnérable. Et pour la première fois, elle parla de Marc, les silences qui s'allongeaient, les nuits où ils rentraient tard d'un chantier, l'absence d'enfants qu'ils avaient reportée indéfiniment. Je me sens seule, même avec lui. J'avais serré sa main, mon cœur battant la chamade. Tu n'es pas seule. Je suis là. Nos doigts s'entrelacèrent, et dans ce geste simple, quelque chose bascula, un fil invisible qui nous liait depuis des années se noua en un nœud gordien. Les jours suivants, l'air entre nous crépita d'une électricité nouvelle. Nous peignions en silence parfois, nos regards se croisant comme des éclairs. Un après-midi, alors que je descendais de l'escabeau, Hélène me rattrapa par la taille pour m'empêcher de trébucher. Son corps contre le mien fut un feu d'artifice, sa poitrine se pressant contre mon dos. Son souffle chaud dans mon cou. Attention, murmura-t-elle. Mais sa voix tremblait. Je me retournai lentement. Nos visages à quelques centimètres. Ses lèvres s'entr'ouvrirent. Et je vis dans ses yeux un océan de désirs refoulés. Hélène. Commençai-je. Mais elle posa un doigt sur ma bouche. Ne dis rien. Pas encore. Cette nuit-là, un orage éclata sur Ronda. Rare et furieux. Comme si le ciel andalou pleurait nos secrets. Nous nous réfugiâmes sur le balcon. Enveloppés dans une couverture, écoutant la pluie marteler les tuiles. Hélène se blottit contre moi. Sa tête sur mon épaule. J'ai toujours su. Tu sais. Confia-t-elle dans le noir. Depuis l'université. Quand on se réveillait enlacé après une soirée trop arrosée. J'ai fui. Épouser Marc pour me convaincre que c'était normal. Mais ici, dans cette maison qui n'est qu'à moi, je ne peux plus mentir. Mes larmes se mêlèrent à la pluie. Moi aussi, Hélène. Toi seule as toujours été ma vérité. Le lendemain, l'orage passé, nous reprîmes la peinture avec une urgence nouvelle. Les murs blancs prirent vie sous nos mains. Mais c'était nous qui changions. Lors d'une pause, dans la cuisine aux carreaux de faïence bleue, Hélène m'embrassa enfin. Ce fut un baiser hésitant d'abord, puis vorace. Comme si des années de retenue explosaient en un instant. Ses lèvres avaient le goût du sel et du vin. Ses mains glissèrent sous mon t-shirt, traçant des chemins de feu sur ma peau. Nous fîmes l'amour là. Sur la table rustique. Nos corps se découvrant avec une tendresse infinie. Comme deux âmes qui se reconnaissent après une longue errance. Je t'aime. Stéphane. Halta-t-elle contre mon oreille. Et ces mots furent une délivrance. Pourtant, le paradis fut bref. 3 jours plus tard, alors que nous rions en rinçant nos pinceaux dans l'évier, le téléphone d'Hélène sonna. C'était Marc. Sa voix, tendue au bout du fil, trancha l'air, je rentre plus tôt. Il y a quelque chose que tu ne me dis pas. N'est-ce pas? Hélène pâlit. Raccrocha précipitamment. Il soupçonne.
J'ai laissé des messages trop joyeux. Trop. Toi. La peur dans ses yeux me brisa. Nous savions que la bulle éclaterait bientôt. Mais pas si vite. Les semaines suivantes furent un tourbillon de passions volées et d'ombres grandissantes. Ronda, avec ses ruelles pavées et ses ponts suspendus au-dessus du gouffre, devint le décor de notre idylle clandestine. Le matin, nous peignions encore, transformant la chambre en un sanctuaire blanc et bleu. Mais chaque coup de pinceau était une caresse déguisée. L'après-midi. Nous fuyions vers la mer, 1 heure de route jusqu'au crique caché de la Costa del Sol, où le sable chaud nous accueillait nus, nos corps entrelacés dans les vagues tièdes. Hélène riait comme une enfant, ses cheveux châtains fouettés par le vent salin. Et je la regardais, émerveillée, comme si elle était la première femme au monde. C'est comme dans un roman de Colette, murmurait-elle un soir, allongée sur le balcon, ma tête sur ses genoux. La lune andalouse baignait son visage d'une lueur argentée, accentuant les courbes douces de ses joues, les rides naissantes au coin de ses yeux verts qui racontaient déjà tant de joie et de peine. À 32 ans, elle était l'incarnation de la grâce française exilée, élancée, avec une peau pâle qui rougissait sous le soleil espagnol, et une voix modulée comme une mélodie de Debussy. Moi, Stéphanie, plus athlétique, forgée par des années de randonnée en Provence, je me sentais brute à ses côtés, mes cheveux noirs courts, mes yeux bruns intenses, mon tempérament provençal qui bouillonnait d'émotion. Pourtant, elle m'aimait ainsi. Entière et vraie, disait-elle. Nos nuits étaient des poèmes charnels. Dans le lit à baldaquin, sous les draps de lin frais, nous explorions chaque recoin de l'autre avec une ferveur presque sacrée. Hélène était douce, hésitante au début, puis abandonnée, ses gémissements étouffés dans l'oreiller comme des prières païennes. Je la guidais, mes mains fermes sur ses hanches, mes lèvres traçant des cartes invisibles sur sa peau. Tu es ma liberté, Stéphane, confiait-elle après. Nos corps enlacés, le cœur battant à l'unisson. Nous parlions alors des heures, de ses doutes sur son mariage, de la pression sociale qui l'avait poussé vers Marc, un choix raisonnable, comme on dit en France pour masquer la peur. J'ai cru que l'amour était une équation, pas une tempête. Mais la tempête arriva sous la forme d'un appel anodin. Marc débarqua un vendredi soir, sans prévenir, sa silhouette massive se découpant dans la porte-fenêtre comme un fantôme du passé. Nous venions de finir la peinture, la chambre resplendissait, imprégnée de notre sueur et de nos secrets. Hélène et moi étions sur le balcon, un verre de manzanilla à la main, nos doigts entrelacés sous la couverture. Son arrivée fut un coup de tonnerre. « Hélène ?» Sa voix résonna dans la nuit. Et elle se figea, le sang se retirant de son visage. Je m'éclipsai discrètement dans la chambre, le cœur cognant, tandis qu'ils s'embrassaient maladroitement sur le seuil. Marc, la quarantaine athlétique, cheveux poivre et sel, costume froissé par le voyage, portait l'odeur de Paris, tabac froid et métro. « J'avais besoin de te voir, » dit-il. Et dans sa voix, il y avait plus que de l'amour, une possessivité qui me noua l'estomac. Le dîner fut une comédie forcée, moi, elle, amie fidèle, venue aider, servant le gazpacho froid avec un sourire crispé. Hélène évitait mon regard. Mais sous la table, son pied frôla le mien, un appel muet. Un pardon. Cette nuit-là, je dormis dans la chambre d'amis, écoutant leurs murmures à travers le mur.
Des mots tendres d'abord. Puis des reproches, tu as changé? Hélène. Ces appels. Cette joie soudaine. Qui est cette Stéphanie? Vraiment? Sa voix se brisa. Et je l'entendis pleurer. Le lendemain, Marc insista pour une balade à cheval dans les collines, une tradition de leur couple. Me dit-elle plus tard. Je restai à la maison, peignant distraitement les encadrements de fenêtres. Le pinceau tremblant. À leur retour, Hélène avait les yeux rougis. Mais elle m'attira dans la cuisine dès qu'il partit se doucher. Il sait quelque chose. Mais pas tout. Je lui ai dit que tu étais comme une sœur. Son baiser fut désespéré. Un adieu anticipé. Reste encore un peu. Je vais lui parler bientôt. Les jours suivants furent une danse sur des braises. Marc, charmant en surface, me scrutait avec une suspicion polie. Il parlait architecture, comparant le Cortijo à ses projets parisiens. Mais ses yeux revenaient sans cesse à Hélène, guettant un geste, un regard. Nous troquâmes nos étreintes passionnées pour des regards volés, un effleurement dans le jardin. Une main sur l'épaule trop longtemps. La tension montait, palpable comme l'ozone avant l'orage. Un soir, autour d'un dîner de paella cuisiné par Marc, un effort touchant pour reconquérir. Il leva son verre, à nous trois. Les amis et les amours qui durent. Hélène blêmit. Et je sentis la trahison poindre. Non pas la mienne, mais celle qu'il mijotait peut-être. Car Marc avait ses propres secrets. Je le surpris un matin, dans le bureau de la tante défunte, fouillant des tiroirs avec une frénésie contenue. Des lettres jaunies, des photos d'une jeunesse bohème d'Hélène et moi, figées dans l'encadrement de la porte, un café à la main. Juste de la curiosité, bredouilla-t-il. Mais son regard fuyant en disait long. Plus tard, Hélène me confia, il a trouvé des emails anciens. Entre toi et moi. Des mots trop intimes pour des amis. La peur nous unit plus fort, cette nuit-là. Pendant qu'il dormait, nous nous faufilâmes dans le jardin, sous les oliviers tordus par le vent. Nos corps se pressèrent contre l'écorce rugueuse. Un amour furtif, urgent, comme un vol au ciel des aigles. Pourtant, la fissure s'élargit. Marc commença à poser des questions insidieuses. Stéphanie, tu restes combien de temps encore? Hélène semble si épanouie avec toi. Son ton était jovial, mais ses yeux étaient des poignards. Hélène, déchirée, alternait entre tendresse et distance. Je t'aime. Mais lui, c'est ma vie construite, me dit-elle un après-midi. Larmes aux yeux, alors que nous lavions les derniers pinceaux. Je hochai la tête, le cœur en lambeaux. Mais intérieurement, une colère sourde montait, contre elle, contre lui, contre ce monde qui nous forçait à choisir. Le point de non-retour survint lors d'une feria locale à Ronda. Une nuit de feux d'artifice et de flamenco enflammés. Marc nous entraîna dans la liesse, robe fleurie pour nous, chemise blanche pour lui. L'air embaumant le jasmin et la fritura. Sous les guirlandes lumineuses, Hélène dansa avec lui d'abord, son corps se mouvant avec une grâce douloureuse. Puis elle vint vers moi, sa main dans la mienne, et nous tournoyâmes ensemble, nos rires masquant le tumulte intérieur. Marc observait, un verre de sangria à la main, son sourire figé comme un masque. À minuit, alors que les fusées illuminaient le ciel,
Il l'attira pour un baiser possessif. Hélène se raidit. Se dégagea doucement. Marc. Il faut qu'on parle. Je m'éloignai. Le cœur battant. Me perdant dans la foule. Mais des heures plus tard. De retour au Cortijo. Je l'ai trouvé dans la chambre fraîchement peinte, cris étouffés. Objet renversé. Tu me trompes avec elle, hurla Marc. Sa voix brisée. Hélène sanglotait, ce n'est pas une tromperie. C'est qui je suis. Je restais figé dans l'ombre du couloir. Témoin involontaire. Puis il sortit en trombe. Claquant la porte. Laissant un silence assourdissant. Hélène s'effondra dans mes bras. Son corps secoué de tremblements. Il part demain. Tout est fini. Le départ de Marc fut un ouragan qui emporta les derniers lambeaux de normalité. Il fit ses bagages à l'aube. Le visage fermé comme les falaises de Ronda. Ne prononçant que ces mots froids. Appelle-moi quand tu auras choisi. Hélène. Mais sache que je ne partagerai pas. La porte claqua. Et le Cortijo sembla retenir son souffle. Hélène, pâle et défaite, se tourna vers moi, il a tout vu. Les photos sur mon téléphone. Nos messages. Il dit que je l'ai trahi depuis le début. Ses yeux verts, habituellement si vifs, étaient voilés de culpabilité. Je la serrai contre moi, murmurant des mots vides de réconfort. Mais intérieurement, une tempête faisait rage, joie mêlée à terreur. Car l'amour, une fois libéré, exigeait un prix. Les jours qui suivirent furent une lune de miel empoisonnée. Sans Marc, le Cortijo redevint notre sanctuaire. Nous peignîmes les dernières pièces, le salon avec ses azulejos andalous. La cuisine baignée de lumière, mais nos gestes étaient plus lents. Chargés d'une urgence nouvelle. Hélène s'ouvrait comme une fleur au soleil, elle parla de son enfance à Lyon. D'une mère trop stricte qui l'avait élevée à réprimer ses écarts. De ce premier baiser volé à une camarade de classe qu'elle avait enfouie sous des années de convention. Avec toi. Je respire enfin. Stéphane. Nos nuits étaient des symphonies, corps entrelacés sous les étoiles. Ses gémissements comme une musique de Ravel. Mes mains redessinant les courbes de son âme. Pourtant, la trahison guettait. Non pas de Marc, mais de l'intérieur. Un soir, alors que nous dînions sur la terrasse tapas de jamon et olives noires, vin rouge corsé, Hélène reçut un appel de Paris. C'était sa sœur, Claire, qui avait croisé Marc au café. Il est dévasté. Hélène. Il m'a tout raconté. La presse People en parle déjà, un scandale discret. Mais suffisant pour ruiner ta carrière à la Sorbonne. Hélène raccrocha. Le téléphone glissant de sa main. Comment a-t-il pu me dénoncer à ma propre famille? Les larmes coulèrent. Et avec elles, une fureur que je ne lui connaissais pas. Il veut me punir. Me forcer à ramper. Je la consolai. Mais la graine du doute était plantée. Les appels se multiplièrent, amis parisiens feignant l'inquiétude. Collègues murmurant des ragots. Hélène, autrefois si assurée, se replia, elle annula des visioconférences avec ses étudiants. Erra dans le Cortijo comme un fantôme. Et si j'ai tout gâché? Ma vie. Mon travail. Pourquoi? Un amour qui effraie le monde? Ces mots me transpercèrent. La rebelle marseillaise, qui avait toujours assumé mes amours fugaces avec d'autres femmes, me sentis soudain impuissante.
Pour nous. Hélène. Pour la vérité. Le conflit culmina lors d'une visite impromptue. Claire arriva un matin. Valise à la main. Son visage anguleux miroir déformé de celui d'Hélène marqué par le jugement. Je viens te raisonner. Petite sœur. Marc est prêt à pardonner? Si tu coupes les ponts avec elle. Elle me désigna d'un geste dédaigneux. Comme un meuble mal placé. Nous étions dans le salon. L'air lourd d'odeur de peinture sèche. Hélène se raidit, c'est ma vie. Claire. Pas un drame de boulevard. Sa sœur ricana, ta vie? Tu enseignes la littérature? Pas la débauche. Pense à maman. À papa. Pense à ton poste. Les mots fusèrent comme des flèches, accusation de naïveté. De fuite en avant. Je tentai d'intervenir, laissez-la choisir. Mais Claire m'ignora. Se tournant vers Hélène avec une tendresse feinte, il t'aime vraiment? Lui. Pas comme. Ça. Ça, fut un coup de poignard. Hélène. Déchirée. Éclata en sanglots. Sortez. Toutes les deux, hurla-t-elle. Claire partit en claquant la porte. Promettant, tu regretteras. La famille ne pardonne pas les trahisons. Seule avec moi. Hélène s'effondra. Elle a raison. J'ai trahi tout le monde, Marc. Ma famille. Moi-même. Ces mots étaient un poison lent. Je la pris dans mes bras. Mais pour la première fois. Elle se débattit. Et toi? Stéphane? Tu assumes tout si facilement. Mais moi? Je ne suis pas faite pour les révolutions. La nuit qui suivit fut glaciale, elle dormit dans la chambre d'amis. Et je veillai sur le balcon. Les étoiles indifférentes témoins de mon désespoir. Le lendemain. La trahison prit un tour plus cruel. Un colis arriva des lettres de Marc. Écrites à la main. Un flot de souvenirs, leur voyage de noces en Toscane. Les plans d'une maison familiale qu'il n'avait jamais construite. Au milieu. Une note, je sais que tu l'aimes. Mais l'amour vrai endure les tempêtes. Pas les caprices. Reviens. Ou perds tout. Hélène le lut en silence. Ses épaules secouées. Puis. Dans un geste qui me brisa. Elle murmura, peut-être qu'il a raison. Peut-être que c'était un rêve d'été. Le cœur en miettes. Je sortis marcher dans les collines. Le soleil impitoyable sur ma peau. Rhonda. Avec ses vents hurlants. Semblait se moquer de moi, les aigles planaient libres. Indifférents aux chaînes des humains. À mon retour. Hélène était au téléphone avec lui. Sa voix douce. Suppliante. Oui. Je rentre. Pour nous réparer. Elle raccrocha. Me vit dans l'encadrement de la porte. Stéphane. Pardonne-moi. J'ai peur. La vie que j'ai construite. Je ne peux pas la détruire. La douleur fut un raz-de-marée. Et nous, balbutiai-je. Les larmes brouillant ma vue. Elle s'approcha. Posa une main sur ma joue, un geste tendre. Fatal. Vous étiez ma vérité. Mais la vérité fait mal. Trop mal. Elle m'embrassa une dernière fois. Un baiser d'adieu salé de larmes. Puis se détourna. Je quittai le Cortijo cette nuit-là. Valise à la main. Sous une pluie battante qui lavait à peine la trahison. De retour à Marseille. Les jours se fondirent en grisaille.
Le cortijo hantait mes rêves, les murs blancs tachés de nos rires. Le balcon où nos corps s'étaient unis. Hélène m'écrivit une fois, « Pardonne-moi. J'ai choisi la sécurité. Mais tu restes en moi. » Je ne répondis pas. La littérature qu'elle aimait en parlait de passion inachevée. De cœurs brisés qui se recollent en mosaïque plus belle. Mais la vie, elle, était plus cruelle, une plaie ouverte. Sans happy end hollywoodien. Pourtant, des mois plus tard, un appel, sa voix brisée. Marc m'a quitté pour de bon. Il avait une maîtresse depuis 2 ans. La trahison double. Comme un écho. Elle était à Paris. Seule dans leur appartement vide. J'ai tout perdu. Stéphane. Sauf toi. Peut-être. Je hésitais. Le passé comme un fantôme. Puis, avec une tendresse usée mais intacte, viens. On repeindra ensemble. Nous nous retrouvâmes à Ronda. 1 an jour pour jour après le premier baiser. La chambre blanche avait fané sous le soleil. Mais nos âmes, elles, étaient prêtes. Pas de grands gestes dramatiques, juste 2 femmes. Pinceau en main. Riant à travers les larmes. L'amour, apprit-on, n'est pas une peinture parfaite, mais une toile réparée, couche après couche, avec les couleurs de la vérité. Et dans les collines andalouses, sous un ciel enfin clément, nous choisîmes l'humanité, imparfaite, mais nôtre. Le retour à Ronda fut un pèlerinage silencieux, chargé de fantômes bienveillants. Hélène descendit de l'avion à Malaga avec une valise légère symbole de sa renaissance. Ses cheveux châtains coupés plus courts, comme pour marquer un nouveau chapitre. À 33 ans désormais, ses yeux verts portaient les cicatrices de l'année écoulée, des cernes discrets. Une maturité qui affinait ses traits déjà si fins. Elle portait une robe fluide couleur olive, évoquant les arbres centenaires du cortijo, et un sourire timide qui masquait encore la vulnérabilité. Moi, Stéphanie. Inchangée en apparence, cheveux noirs ébouriffés. Silhouette athlétique forgée par des nuits solitaires à courir le long de la corniche marseillaise. J'avais mûri intérieurement, l'art de pardonner. Appris à la dure. La route familière déroula ses oliveraies comme un tapis de velours vert. L'air automnal plus doux, imprégné d'une fraîcheur qui chassait les fantômes de l'été passé. Nous parlâmes peu d'abord, des banalités sur le vol. Le trafic à Paris. Puis, alors que les falaises d'El Tajo se profilaient, Hélène brisa le silence, j'ai démissionné de la Sorbonne. Pas à cause du scandale qui s'était soufflé comme un feu de paille, mais parce que je ne pouvais plus prétendre. J'enseigne maintenant dans une petite école d'art à Grenade. Les élèves. Ils me rappellent qui j'étais avant les masques. Sa voix, modulée avec cet accent lyrique français, portait une paix nouvelle. Je hochai la tête, serrant le volant. Et Marc, demandai-je doucement. Elle haussa les épaules. Un geste si français de résignation élégante. Parti avec elle. Une collègue. Il m'a écrit une lettre, tu m'as libéré. Même si ça fait mal. Ironique. Non. Le cortijo nous accueillit comme un vieil amant, porte grinçante. Poussière sur les meubles. Mais l'odeur de lavande persistante dans l'air. La chambre blanche. Notre sanctuaire originel. Avait pâli tache de soleil sur les murs. Toile d'araignée dans les coins du baldaquin. Nous entrâmes main dans la main. Et Hélène s'arrêta net. Les yeux emplis de larmes.
C'est ici que tout a commencé. Et recommencé. Je la serrai contre moi. Nos corps se reconnaissant instantanément, sa chaleur douce contre ma fermeté. Un puzzle enfin complet. Pas de baiser fiévreux cette fois, juste un étreinte longue. Comme pour ancrer le temps. Nous décidâmes de repeindre? Non par nécessité. Mais par rituel, un exorcisme des ombres. Le lendemain. Au marché de Ronda. Nous achetâmes des pots neufs, un crème chaud pour les murs. Des touches de vert olive pour les plinthes. Couleur de renaissance. L'après-midi. Pinceau en main. Nous reprîmes la danse, éclaboussure joyeuse. Rire quand la peinture coulait sur nos avant-bras nus. Hélène grimpa sur l'escabeau. Sa robe relevée sur des jambes fines. Et je la taquinai, attention. Professeur. Où tu vas tâcher ta vertu? Elle descendit d'un bond. Me plaquant contre le mur frais, ma vertu est déjà tachée. Par toi. Son baiser fut lent. Profond. Un vin millésimé bu à petites gorgées. Les jours s'écoulèrent en une symphonie paisible. Matin paresseux sur le balcon. Café noir et croissants apportés d'une boulangerie locale, après-midi de peinture entrecoupée de promenades dans les collines. Où les chèvres sauvages nous regardaient d'un air complice. Le soir. Nous cuisinions ensemble Hélène. Experte en sauce provençale adaptée aux épices andalouses. Moi improvisant des salades de tomates juteuses. Nos conversations. Autrefois chargées de non-dits. Coulaient maintenant comme un fleuve apaisé, elle parla de sa thérapie à Grenade. D'une psychologue qui l'avait aidé à dénouer les nœuds de culpabilité familiale, je confiai mes expositions réussies à Marseille. Des toiles inspirées de notre été femmes enlacées sous des ciels tourmentés. Vendues à des collectionneurs anonymes. Pourtant, le passé n'était pas tout à fait enterré. Une lettre arriva une semaine plus tard, de Claire. Postée de Lyon. Pas de reproche cette fois. Mais une vulnérabilité inattendue, j'ai lutté mais à maman. Elle pleure. Mais elle comprend peut-être. Viens pour Noël. Et amène-la. Si tu oses. Hélène la lut à voix haute. Sa voix tremblante. Puis la posa. Les yeux brillants. La famille. C'est un combat. Mais pour la première fois. Je veux me battre. Avec toi. Nous décidâmes d'y aller ensemble. Un pas vers la réconciliation non pas pour plaire, mais pour guérir. Le vrai test vint lors d'une tempête hivernale. Rare en Andalousie. Qui transforma le Cortijo en forteresse assiégée. Le vent hurlait comme les fantômes de nos doutes. La pluie fouettait les fenêtres. Nous nous réfugiâmes dans la chambre repeinte. Bougies allumées formant un cercle intime. Allongée sur le lit. Enveloppée dans une couverture tissée à la main. Hélène se blottit contre moi. Et si ça recommence? La peur. Les fuites? Murmura-t-elle. Sa main traçant des cercles sur mon ventre. Je tournai son visage vers le mien. Nos yeux se verrouillant dans la lueur dansante. Alors on repeindra encore. Couche après couche. L'amour n'est pas une fresque parfaite. Hélène. C'est une mosaïque, brisée. Mais plus belle ainsi. Cette nuit-là. Notre union fut une célébration, tendresse infinie. Corps se mouvant au rythme de la pluie. Gémissements mêlés au tonnerre. Ses lèvres sur ma peau furent des promesses. Mes mains sur ses hanches un serment. Au matin. Le soleil perça les nuages. Arc-en-ciel sur les falaises. Nous sortîmes sur le balcon. Café fumant en main. Regardant les aigles reprendre leur vol.
À nous, dit-elle simplement. Et je sus que c'était vrai. Des mois passèrent, et notre vie s'ancra dans une routine enchantée. Hélène divisa son temps entre Grenade et Ronda. Moi entre Marseille et le Cortijo, un pont entre deux mondes. Nous adoptons un chat errant. Un félin noir aux yeux verts comme les siens, que nous nommâmes Proust pour rire. Noël à Lyon fut tendu d'abord, regard en coin de la mer. Question polie du père. Mais Claire, rédimée, leva son verre, à l'amour qui ose. Maman, les yeux humides, serra Hélène dans ses bras. Sois heureuse, ma fille. C'est tout ce que je veux. Aujourd'hui, le Cortijo est notre havre, mur crème imprégné de nos rires. Balcon où nous dansons sous les étoiles. La peinture s'écaille par endroits, mais nous la retouchons ensemble. Rappelle que l'amour, comme l'art, demande de l'entretien. Hélène enseigne désormais l'amour dans ses cours, pas seulement les passions de Sappho ou de Yourcenar, mais celles qui se vivent au quotidien. Moi, mes toiles vendent mieux, inspirée de cette femme qui m'a appris la patience. Et dans les collines de Ronda, où le vent porte encore l'écho de nos premiers baisers, nous marchons main dans la main. Pas de fin heureuse parfaite, mais une humanité profonde, deux âmes imparfaites, qui ont choisi de se peindre mutuellement. Coup de pinceau après coup de pinceau, jusqu'à créer un chef-d'œuvre vivant.